Ai mensen, goedemorgen. Ya, luku, mi na wan man san no lobi go live. Ma de laatste tijd mi e volg wan sani, èn a sani e weri mi ede. Èn Santoki, nanga yu mi e taki, na yu abi a taki disi. Fa yu e bedoel tak' efu wan bun o kon fu Nederland gi den naslaven, a mus kon fadon ini a economie fu Sranan, tak' a mus tyari a economie kon bun. San e psa nanga yu, Santoki? Yu ede sei de bun? Mi e bari yere, no go bemui ini a sani fu den naslaven. Meki den nengre srefi nanga den ingi nanga den wetiman taki. No go bemui ini a sani dati. Efu wan politikus go bemui nanga a sani dati tak' fu nyan moni toch, wi o creëer probleem dya ini a kondre yere. Yu si fa mi e taigi yu. Yu si fa mi e taigi yu, Santoki. No go bemui ini naslaven sani tak' fu moni, disi nanga dati. A no yu bigisma sani. Fa yu e bedoel tak' efu wan bun kon, na ala bevolkingsgroep o fadon na ini? San e psa nanga yu? Disi a no immigranten sani yere. Yu mus arki bun, èn efu yu ferstan yu wroko bun, yu mus arki bun san den wetiman e taki. Yere den taki immigranten sani. Den man e taki naslaven sani, no go bemui na sani dati. Den tu sma san abi taki fu a sani disi na ingi nanga nengre. Want na ingi nanga nengre nyan pina fu a kondre disi. Dus sabi san yu e du yere, Santoki. Yu si fa mi bari. Santoki, mi bari, no go bemui ini naslaven sani. Den someni roof san wi e roof a kondre nanga volk, dati no sari ete. Yu e go suku fu go bemui fu go, yu e bereken moni de ini a systeem fu den naslaven. Yu o go sutu yu smul ini sei fu go nyan moni. Te yu wani toch, Santoki, yu si fa mi bari dya, efu yu no yere toch. Go bemui, dan yu go teki moni na sani dati. A moni dati, efu na moni e kon gi den nengre, no wan politikus no mus go bemui nanga sani dati. Wi e roof a volk nanga kondre nofo kba. Efu wan politikus go bemui nanga sani dati fu teki moni nyan toch, a no yu bigisma sani, yu o go firi wan fasi fu en. Yu si fa mi bari. A bun dan.